Tro diwetha. Liw arall fan hyn. Her frawachus i ddechrau ras. O na, fi eisiau mynd o. Gelfred! Fi swnio! Nawr, ni wedi cyrraedd y goedwig. Pob lwc yn trio ffeindio fe. Dwi'n meddwl bod rhywun yn stitio ni fyny. Ni wedi mentro i'r gogledd o Gaerdydd i fforest ar girion Caerffli. A na, sdim caws yn agos i'r gêm nesa. Bydde hwnna yn rhy cheesy. Wel, fi'n falch i weld bod ni ar y llawr wrth yma. Nid yn yr awyr, achos oedd hwnna yn scary wrth yswethed, oedd e? I fi. A spel i fynd eto, a lot mwy o Gymru i ni weld cyn cyrraedd y pen arall. Ond nôl a challenge heddi. Datrys posau yn y goedwig sydd blaen ni heddi, a mae yna 8 i gyd. Be sy'n perthyn i'r atebion, oes unrhyw beth yn gyffredin, pa glw fydd yn helpu chi datgelu ran nesa'r daith? Amdani? Amdani! Dyn ni'n edrych tro yma. Un challenge lawr, dathon ni'n ail. Ie, fi'n hapus da hynna. Faint yn y canol? O'n i'n disgwyl iddo fo fod yn waith, i fod yn onest. Mae rai fi ddeud, dwi bach yn siomedig ar ôl sos dwytha. Ie, ond o'n i'n dilyn cyfarwyddiadau'r map. Ie. A fi'n credu mae'r ddoi ni'n cytuno. O, modd o'n deud e? Ie. Bod ble oedd y fan i fod yn safle hollol wahanol. Doedd o'm yna. Na. Oedd yr abseil o'na bach yn... Ti'n gwybod beth yn dod drosto fi, o'n i jyst yn chwerthu'n dros. Mae'n sketchy oed. Ie. Oh my God! Scared o'n i. Ie, ond da ni ar y llawr iddi, so... Ond, nath ni ennill. Do, nath ni ennill. Wedys ti bod ti'n da yn post? Wedes i ddim o'na. Nes ti? Mae'r camera? Na. Nes ti ddweud Sa'n cofio gweud na. Fi'n meddwl fyddai'n dda gyda'r posau. Ti'n am o'n posa? O, pose. Ie, fi yn dda. Mae fi Cadi'n eitha daws os yma, sydd? Ti'n meddwl? Gweud mwy. Wel, beth a bod ti'n reis glyfar, yndi? Lloyd ddim cweith mor glyfar, ond... Yn glenni oedd yn gwael i ti. Go on. So oedd hi'n glyfar. Na, di ddim? O, iawn, te, wel... Leah, ta? Falle. Bendant dim Jack. Mae Jed yn keen yn dweud. Mae nhw'n di wneud yn dda. Fi'n abod Jed yn dda. Ie. A... Sa'i moyn roi e lawr, ond... Dim lot o synwyr cyffredin dy fe. Sa chdi'n synnu? Fi'n meddwl bydd Jack and Leah yn dda yn hwn. Oherwydd, ti'n gwybod pa pobl oedran ni, maen nhw'n hoffi fel word searches a crosswords, maen nhw'n yn datrys pethau fel ni. Felly fi'n meddwl bydd hyn yn swtio nhw lawr i'r llawr. Ti'n goedwig? Na. Fi'n dod... Ti di arfer mynd â ci am dro, Ie, mynd â'r ci am dro, dod o'r cymoedd. Mwyn fel ardd gefn i fi. Ie, fi'n ar gogledd, di'n byd i fi. Mwyn bod dim yn twyllu fyddai'n iawn. Ie, yng Nghymws. Fe'n i'n iawn yn chydig oriau. Dydan? Mae'n dechrau tywyllu tym bach. Yndi. Fydda'n i'n iawn, mae'na syna fyd, weithio. Mae'n gwir draw fan hyn! Dwi'n ffindyn! Ar y coeden yma! Lloyd? Oed, dyma rhywun wedi cuddiad i ni! Neu fi'n wyn! Lleoliad nesa'r ras, Caerffli. Ai gwyrdd yw'r gorau tro yma. Fydd na triphwynt melys i'r melyn eto? Neu ai oren ofnus eitha hi? Oi, sa'i ofn, reit? Gêm nesa'r tîmau, datrys posau yn y goedwig, a sneb eisiau colli. O, rwth mewn! 3, 2, 1! Go on, Jed, Rhaid, cwrdd o Huw. Mae'n cas! Ble mae'r posau? Mae'n gwir draw fan hyn! Cyrraedd ola, Jack! Hyn, iddyn nhw ddarganfod Everest, be oedd mynydd uchel byd? Dir y fan! Be sy'n ysgafn, os neb yn gallu ei ddal am hir? Air? O, Jed, dwi'n ffindyn! Be sy'n Huw? Mae gan rieni Rhys 3 o feibion, Snap, Crackle a beth enw'r trydydd mab. Rhys.
Mae gen Rhys. Mae gen rhieni Rhys 3 o feibion, snap crackle a. Be di feibion? Mwy na un mab. Reit. Oedd e dal yn Everest, oedd just... O'n nhw heb ffindo fe. So Everest. Pen ben. Cofar. Snap crackle a Rhys. So Rhys di'r ateb. Ie, so beth yw'r... So Rhys ydy'r mab. Ie, ond beth fi'n ysgrifennu o'n lawr? Rhys, sgwennu Rhys. So Rhys di'r ateb. Ti'n methu dod y wynt fa. Mae'n ysgawn, ond... Air. Anadl. Wel, fe ni fod wneud o hwnna, da? Dwi'n cael... Mae'n i cael e wedyn, iawn. Mae'n i cael e wedyn. A mae'n agorau fod wrth i gael ei guddiad yn y coed yma, oes? Bydd. Dos di lawr ffordd na, a'i ffordd ma. Heta, Jack. Rhoi siawt os ti'n gweld unrhyw Oga, beth. iawn. Ti'n gweld rhywbeth? Dim byd o gwbl ar hynny. Oce, mae'n huge. Right, Cad, ti'n gwybod be? Be? Fi'n meddwl, ti aros ar y dan yma a Right. edrych gwmpas, yn mynd yn syth ond edrych chwytha dde. Na'n mynd lan fynd yn edrych chwytha dde. Okidoki. Fana. Be sy'n ysgafn, ond sneb yn gallu ei ddal am hir. Anadl. Dy wynt. Dy wynt, ie. Dal dy wynt. Ie, fi'n meddwl bydd y llythyr yn helpu ni i'r ardal ni'n mynd i nesaf, fi'n meddwl. Oce. O, fi gweld un yn gwyrdd fyna! O, da iawn, Cad. Aha! Da ni wedi cael... Can i weld beth sy'n fan hyn? Mae gan Mr a Mrs Jones, 6 o ferched. mae gan bob merch un brawd, sawl person sydd yn y teulu. Deuddeg. So, Mr a Mrs Jones, 14. 6 merch, 8 ac un 14. brawd, 9. Wo! Mae gan pob merch un brawd. Ond yr un person i'r brawd yna, ia. O ie. Mae gan Mr and Mrs Jones 6 o ferched. So Ie. Mr and Mrs Jones, Ie. 2, Ie. 6 merched, Ie. 8 a 1 brawd, 9. Na, mae gen bob merch un brawd. Ie, ond yr un brawd yw e. Dawan. Mam a dad, 2, Ie. 6 o ferched, 8. Mae gan bob un merch un brawd, sydd dim ond 1, felly 9. Lwcus o ti ma. Reit, da iawn. Lwcus Symud iawn. mlaen. Ond mae dim gan pob merch, so dyn nhw'n golygu bod Mrs Jones hefyd efo brawd. So, 9/10, fe? Ie. Wel, mae hwnna yn fwy cymlath fan ni'n disgwyl o'n. O'n i! A ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl, de, pwy bynnag sy'n sgwennu'r cwestiwn yna, dyn nhw'n meddwl hwnna drwy. Ne, so nhw hyd yn oed yn gwybod rates Na, mae hwnna cyfbol o hwnna. A fydd yn ffrio fyny. I ni yn yr ardal yma rhywle, ti'n meddwl? Gorau Ar y coeden yma. Pa air sydd wedi sillafu'n anghywir yn y geiriadur? Pa air sydd wedi cael anghywir yn y geiriadur? Pa air? Ydy air? Sydd wedi... Ti ddim yn sillafu air fel... Na, just treiglan. Pa air sydd wedi sillafu'n anghywir yn y geiriadur? Anghywir. Diolch bod ti yma, off a ti. O, anghywir. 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 Hwna sydd wedi sillafu fel yna yn y geiriadur fe? Fyddai'n sillafu fe yn... Dwi'n gorfeddwl. Cara hwnna dyti, Ie. dawn ni nôl amdano fe. Fi yn deall e. Ie, na fi. Lawr ffordd na. Amdani, boys. Dwi'n cael check o gwmpas hwnna. Na? Dim i fi weld, ia. Wel, maen nhw wedi cuddio rein yn rhaid ddal, ie. Maen nhw wedi do. Jed! Ti'n ffindio rhywbeth? Do! Oh, no way! Hwnna'n good spot gyda fi fanna, ia. Gwyrdd! Fi literally yn gweld gwyrdd. O, mae llygad fi yn clas. Oh, ma hwnna'n sneaky. Pwy sy'n rhoi rein? Achos mae rai ni yn y llefydd mwyaf obscure. Dwi'n meddwl bod rhywun wedi dal T'mo fe? sneaker yn ei reit. Jyst achni yn y blaen. Beth sydd â coesau, ond sy'n methu redeg? Ti? Beth? Beth sydd â chwysa, ond yn methu cerdded? Da, methu Beth sydd â cerdded. coesau Methu cerdded. os ti'n methu cerdded? Pysgod? Be sydd â choesau ond yn methu cerdded? Cader. Neu ford. Ti'n rhoi cader a bwrdd. Cadair. Neu bwrdd. Bwrdd. Cader. Sgwenna bwrdd/cadar. Dwi'n meddwl gona bang ond, sti? Cader neu bwrdd. Ie. Beth sy'n cael ei weld unwaith yn mis Mehefin, 2 gwaith yn mis Gorffennaf, Beth sy'n cael ei weld unwaith y mis Mehefin? O, mae rhywbeth yn y wici threnna. Unwaith y mis yn Gorffennaf ym Mehefin, a byth yn Tachwedd. so mae 1 fyna, Ie. 1, 2, 3 fyna, dim fyna, ie? Ie, so wrth. Ie? Ie. Unwaith y mis Mehefin, 2 gwaith y mis Gorffennaf, ond byth y mis Tachwedd. So, H, F, y cyfferen F, dio. Unwaith y mis. Oedd e unwaith y mis i'r ddoi o'n nhw? Na, unwaith, dwywaith. So falle taw enodd e te, Mehefin, Gorffennaf. O, ia,
A, dwi ddim yn tachwedd. Byddwch yn ofalus, bydwch cwmpo. Reit te, fi newydd cuddio un o'r rai Jack a Leah. Lloyd? Fi'n credu fi'n gweld hi'n Ti'n gweld hi? Ie, dyna fan hyn. Cadi, mae da fi syniad. Na, fan hyn. Cad, Le? beth am i ni gweld, beth am i ni cuddio y rai tîm arall? Na, sy'n Na, hawdd. fi eisiau gwneud hynna. Sy'n hawdd Fi am wneud e. Roedd neb yn dweud yn yr eolau, Cad. Wel, sa'n cymryd y bai, da. Mae hwn yn rili anodd. Lle ma nhw? Mae'r tensiwn yn codi yn y goedwig. Diolch i Lloyd a'i driciau brwnt. Dwi'n meddwl bod rhywun yn stitio ni fyny. Lle ma nhw? Un gwyrdd eto ddo. Na ffodus fod Jed o'n stryglo. Go iawn. Ian. Un gwyrdd arall, dwi'n gwybod. Pa mae'r gwyrdd mae gyd yn bob man? Ni'n gwybod, be mae'r rai melyn? Maen nhw wedi cuddio'n rai ni yn well na rai pawb arall, mi ddweud Leah. Dim ond un sydd ar ôl i ni, os o'n i'n moyn mynd mlaen amdano fe. A ni, so shush. Un i fynd. Pob lwc yn trio ffeindio fe. Be mae'r rai melyn, boys? Gorra bod... Lle da ni wedi methu? Rwy'n yn cuddiad un y tîm melyn, yma na. Drwg iawn. Oes, dyma rwy'n di cuddiad un ni! Fi'n meddwl na beth sydd wedi digwydd yma. Ti'n ei fi win! Jack, dal yn sbyglo ti, ba? Fi'n meddwl falle bod Lloyd a Cadi yn cuddio nhw, cos mae dail dros y fe. Cheeky! Stop! Stop! Gada! Ti'n wastraffu amser, Lloyd. Cad, mae'n werth e. Stop! Right, come on, amdani. O, fi wedi ffindo un melyn! Hallelujah. O, dan o fanna. O, allan o ffordd. Tyn allan. Reit. Reit. Mae rhywun bendant i trio cuddio hwnna. Cyn iddyn nhw ddarganfod Everest, beth oedd mynydd uchaf byd? Be oedd mynydd uchaf byd? Cyn nhw ddarganfod Everest. Everest oedd e fe? Ie? Mae gen rieni Rhys 3 o feibion. Snap, crackle. O beth yw'r enw'r trydydd ma? Pop? Rhys. Mae gan rieni Rhys. Ni angen rhywbeth sy'n cysylltu gyda air, naw, Rhys, F, Everest, cadair a air. Yn lan. Oedden ni eisiau meddwl am enw lle yng Nghymru. 8 llythyren yn nhw. Gweud bod hwnna'n bwrdd. Ni cael Aber. Aber. Rai ar un anghywir lle. Iawn, so dwi'n meddwl bod Aber yn iawn. Aber. Aber! Yes! Yes! Stopio'r cloc! Jack, so beth ti'n meddwl? Aber afan. Reit, so A, F. Mond O ni ddim gyda, ond... Aberafon, Pawb. Ni wedi gael o. Ni wedi gael. Ni wedi gael o! Ni wedi neud e! Aber! Afon! Ni wedi neud e! Chwech o ferched, o'n i'n neud yn da. Nathon ni weithio fel tîm, nes ti gael rhai atebion, nes i gael rhai atebion. Mae dy fi deimlad da. Nes i weld Leah a Jack yn cael ei lamlun dweud, dim ond un sy'n ar ôl i ni ffeindio. Ydyn nhw dal o'r chwi? Nes i cuddio hwnna'n da iawn. O, anghywir. Dwi wedi syni, dim ond. Bach o sioc, i fod yn onast. Na, gyd i esgwynio pert i fi. Na. Oeddech chdi'n sydyn efo nhw, chwarae teg, o'n i fel un. Mae hwn yn rili anodd. Pwy nath cudio'r rai ni? Cos oedd un lan yna yn y goedwig, oedd un o dan y dail i gyd. Dwi'n meddwl achos bod ni ar y blaen, bod Ie. rhywun wedi sabotage o'n i fan. Sa eisiau gwneud esgysodion? O, wyndo fi. Nath ni stryglo, iawn. Dyna di'r gwir ohoni. Nath ni drio'n gorau glas. Nawr, y canlyniadau. Di pawb dal yn ffrindiau ar ôl y herna? Ni bron o'n i'n rhaid. Ni'n agosach beth, fi'n meddwl. Nathon ni'n dda, fi'n meddwl. Mae'n edrych fel hefyd. Beth neu fyna. Rhaid, fel fyddwch chi ddim ar ôl clywed y sgwr. Fi'n siŵr. Achos mae'r pwyntiau heddi wedi cael ei adio at yr her wrth diwetha. Oce. A mae'r canlyniadau yn darllen. Lloyd a Cadi yn gynta. 5 o bwyntiau. Yn ail. Mae fe wedi bod yn dweud, o, ni di ennill, Paid clapio ni di ennill. Yn ail. A fi a Huw! Bennod o bwyntiau!
Ac yn olaf, y ffa pob. Ar ôl cyfuno scores yr her ddiwetha a'r her yn y goedwig, 5 pwynt i'r gwyrdd. Y melyn yn cipio 4 a ni'r oren gyda 3 pwynt. Byddwch yn barod am y comeback gorau eriod. Mae'r penderfyniad nesaf ydych chi am wneud. Unna i mynd i'ch helpu chi. O na paid. Neu, mae'n mynd i'ch rhwystro chi, iawn. Yn y bocsys yma, mae'n amlen sy'n cynnig gwobr a mae'r llall efo cosp. Pa ydych chi isio? Hwn. Reit, gwobr neu gosp. Gawn ni weld ymlaen. A tafer afan! Mae'r RAS yn parhau. Y tro nesa. Please, bod nhw falus. Please, bod nhw falus.